mi dicono che so matto e sti cazzi mi dicono che so pazzo e sti cazzi mi dicono che so 1,69 sti cazzi mi dicono che so brutto e sti cazzi ma se levo sta s da s da s da s da s da s da boccea grinta cuore e tenacia inarrestabile cuore e passione taglie vietato mollare la parola mollare deve essere abolita dal vocabolario zanichelli un appello a zanichelli abolisci la parola mollare perché non esiste è vietato è vietato dalla costituzione taglia cazzo si lotta e si combatte fino alla morte